Uzinyala yekuthanda ukuzifaka xa ungamenywanga sukuzimema zithande ziqoqe zince kwakukho khokho apho kwakusithiwa ayibizwa izinto ezenzeka kumini nje azifuni uthande izinto uyohlangana nembila zithutha uyothiya kwabe kube sele kwabakile ntanga zibheke xa bezikhetha kuwe yiba ngamagqabi kwithi kamakhulu hluzeka ungaqali kuzikhathaza. Hayi boy. Uthini? Ku-right khasem? Right. Akho nto man. Unjani wena? Hayi hayi kaloku uyayazi. Ngoba kufasoleni idyuwi sekulate kakhulu wena. Man ndizele umsebenzi apha kuwe man andizange ukulibazisa mantawa. Makhelwane. Wasoloko unezitori amazi ude scientist. Imbuku. Ngubani ngo-the scientist? Awumazi kwayena? Yho, hayi andimazi mhlobo wam. Ubumbona phi? Yephi athi umamelo uphi umhlobo womculo bra? Ndize nemvume eculula uMaskandi, awuyazi. Ndize nemvume eculula imfene, awuyazi. Yephi into oyazi bra? Kuthe ngathi uyorhotmana odlulwa ndiyikwekwe. Wenze njani? Manzi akhe ndimjonge efonini. Ukhona ku-YouTube? Ku-YouTube ikhona. Ku-Facebook ngubani? Kumpumelelo the scientist imbongi. Okay. Unazo manje ezi-artist efondini. Unazo ezi-artist. Umane uzivusa phi yami imbongi le ndithetha ngayo. Wow. Hayi. Ayibonga isuka. Samfollower. Hayi tayam andlali. And yenza iwonders qha ke ngoku idinga nje uba ibekwe endaweni. Akho ngxaki boy. Wena zilongo man siza nomsebenzi xa uze nomsebenzi sawenza umsebenzi. Into yaziyo hayi. Thina ngesupport siyavimbana sivalelana amathuba yonke loo nto siyayenza. Samfollower. Uzuyijonge. Yho, umdaka futhi makrwalase ngoyingathi awuse. Kodwa ndisungiqela le. Yintoni ngoku? Wazini rokrwala umdakanyana? Wazini ngekrwala wena futhi uthe ngathi uyaqhela nje. Zeka khumbula idayimani ingekahluzwa ibukeka njengento engenaxabiso emdaka kodwa yakuhluzwa itsala useza phaa kuba kaloku buhlanjiwe ubumdaka phola ezivuka mva zityiwa zizagweba kuthi ke thina abantu ohleka mva uhleka unomphela sukukhathaza sisehlo sexeshana nasentlango yana ekanana yehla.